Hello Mising réngam, ngo Karishma Doley bí, nolu appíng kolopé kumríksudung. Ngolu silo Boiragi tanpé gípé émna lendung, sé kato dege. Élé Nunu bísin. Odokké Atar bí. Supak ngolu Boiragi tanpé gípé émna lendubo. Nolu appíngé kadíl lutoka, nolu sin ngok lédíl gímín gel kato. Élé ngok ménam. Duksirung. Odokké élé Pearl bí. Hi, Pearl. Oko midun? Paro. Odokké élé Nunu. Ini ada maina. Hi. Ama. Odokké élé Mahi bulusin. Ngok kai bísin gídak. Betan kai, gari driver. Sé odokké Atar kai bí, Atar kai bí agí driver bí sudung, odokké ngolu appíng gídak. Gídakbo supak gari sapa midu bala Nunu. Supak ngolu Boiragi tanpé gípí takbo, rokom rokompé gítak kato, ayo bísin clear mara muksup kanném pildung. Sé bairi sok odokké dubé saki appíngém rélayé, horai pati pénam gídídém sok rélayé, ngolu supak horai pati pénamém répoyé, bomna gítoma, émpil sok réyébong. Supak kumkapé gídakbo. Supak kumgela gípé émna idubo. Sé mainamé bor, okomana dan bibo kaku. Aro dané odokké ngolusin kumka, élé supak Rakhi Bandhan appíng ngomsu. Hi, baby. Hey. Ukumpé gídakkubo ngolu supak, odokké séko sé gíkaji kato, odokké agoto ngo léngkan tomang, moha bilang kaiyé bí dungai. Oh, hi guys. Gíka, gígela gílatung kubo. Okolo gíka? Okolo gíka, ngo ginchuma. Supak ukum kuli toku bene ménam. Ménam. Hi guys, ngo ménam nokkém. Sé ngok ménam guys kato. Supak ngolu kumpé gípítakubo, odokké yabo kulirukubo kato. Ha? Sé ngoluk nunu actress. Séké mamo. Mamo actress. Boiragi Tan dok bíla aipé asin mépoka, odokké nolusin appíngé kumkapé gílang, asin dokkom méla kumyéji édémé paramdak, odokké supak ngolu sé kato, narikolém appíngé rotka monsul doporungbong, porsad dém, supak appíngé orsul dodungbong. Pél bí bagomé pamun gama bidung bí mane bagor kolo, bagomé pamun gama bidung. Sé kato guys, narikol rotka munsudung pél bí bagomé pamun gama. Ngokkéré, ngokkéré. Ngom, ngom. Ngo bisi dubodo. Ngo bisi dubodo.